Nihin tu caan ah hi bantukin Bawipa thangṭhatnak le Bawipa biaknak ah caan ṭha caan sunglawi amah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zeidang hlan ah keimah zong nih ka zawn ah hin lawmhnak bia von chim ka duh i nin tu caan ah hin Pathian nih lam a kan hruai i kanmah le kan umnak hmun cio in kanmah le kan phaknak hmun cio in amah biaknak le thangṭhatnak caan Pathian nih a kan timhtuahpiak i cu Pathian nih a kan timhtuahpiakmi caan ṭha caan sunglawi chungah kei zong amah bia chimphuang kho dingin a rian ṭuan kho dingin le tulio caan ah kan Kawlram kan Lairam ah zawtnak kong in siseh ramkhel kong ah siseh lungretheimi tampi hna le ngaih a chiami tampi hna le mitthli tlami tampi hna a bia hnemh awkah Pathian nih rian a ka khinh i caanṭha caan sunglawi a ka pek tikah hin hi bantuk caanṭha a ka petu le mipi caah a ka hmang dingtu ka Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah lawmhnak bia chim ka duh. Cun tu caan ah hi bantukin kan pastor te kan hruaitu te Pathian bia chim kho tampi an um i thazaang pe thiamtu tampi an um. Sihmanhsehlaw hi bantukin anmah rian anmah caan a ka hoihtu kan pastor te le kan hruaitu an dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi cu si. A pathumnak ah van langhter ka duhmi cu tulio caan ah mah innchungkhar le mah phaknak hmun in ramchung ramleng in Pathian a biami hna nan dihlak chungkhar u le nau Khrihfabu dihlak he Pathian biaknak caan ṭha hmunkhat te ah kan ngeih ti caah hin nan cungah lunglawmhnak bia chim ka duhmi cu a si. Tampi lunglawmhnak ka ngei ti ka hmasa bik ah lawmhnak bia chim ka duh. Tuzing ka caan ah kan dihlak te Pathian bia i hrawmṭi awkah ka rak i thimmi Rom dal riat caang 20 le caang riat te hi tuzing ka caan ah atu lio kan caan ah hin thazaang lak ding caah le kan i hnemhnak ding caah ka van i thimmi le i ruahṭi awkah ka duhmi ka thlacamnak cu a si. Kan dihlak te kan rak relṭi hna lai. Rom dal riat caang 20 le caang riat. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Kan rak rel ṭhan lai. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Cathiang kan relmi reltu ngaitu kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan rak cam lai. Lianngan bik Bawipa a kan daw tukmi Jehovah kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na kan dawt, na kan zaangfah i nihin ni tiang zong ah nangmah biaknak caan ṭha le thangṭhatnak caan ṭha, na bia i hrawmṭinak caan ṭha hna na kan timhtuahpiak i kan i lawm tuk. Kan Pathian atu caan zongah nangmah na bia kan theih kan ngaih lai tikah a thei ngaitu kan dihlak caah hi na bia hi Bawipa a kan hnemtu le maw kan Pathian thazaang thar a kan petu ah thluachuah na pek lai ti hi kan zumh i kan hna a ngam. Kan Pathian nihin ni ah kan ram kong ah miphun vialte zeitluk in dah kan lungre a theih i kan thin a phan ti zong kha a kan hngal dihtu nangmah na si. Sihmanhsehlaw kan Pathian nangmah cu zeizong vialte sertu Pathian na si. Cu na sermi vialte zong cu a thleng a nawng khotu Pathian na si zong kha tuzingka caan zong fiang tein kan hngalh i Bawipa nih ni a kan thinphannak le Bawipa maw Pathian a si rua lai tiah kan i ruahmi thil vialte le kan ṭihphan tukmi vialte zong hi Bawipa maw Pathian na thlen dih khawh ko i Bawipa thaizing cu kan ṭah hram ni a si rua lai kan timi le thla zong hi Bawipa kan i lawmhnak ni ah na thlen khawh ko. Bawipa kan sifah ni le kan rethei ni le kan rethei kum a si cang rua lai tiah kan i ruahmi zong hi na thluachuah kan relnak ni le thla le kum le caan ah na thlen khawh ko. Pathian nangmah kut chungah a um. Bawipa tuzing ka caan cu vialte cu maw Pathian kan i fian i maw Pathian thaizing ni le caan zong in nangmah kut ah um i Bawipa na thlen khawh ko ti hi nihin ni ah kan zumh i kan hngal ṭhan i hnangam lunglawm tein Bawipa maw Pathian miphun vialte nih khua kan sak i kan nunnak hnga maw Pathian nangmah sin ah zaangfah halin thla kan cam. Maw kan Pathian atu caan zong kei cu ka dir cang nangmah kan bochan. Bawipa mipi caah bia a thlah tawntu nangmah na si a kan hmang tawntu nangmah na si bantukin kan hmang ṭhan rih law kan herh na bia maw Pathian lei le dang hmang in kan chim ṭhan rih ko sawh tiah zaangfah kan in nawl. Kan nunnak kan tikcu caan vialte a ngeitu Pathian nangmah na si ca lawmhnak he Jesuh min na sin thla kan cam Jehovah kan Pathian. Amen. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Atu lio kan ram sining cu ramchung ramleng miphun vialte nih Kawlram sining cu nihin ni ahcun a hngalh dihmi a si. Ni kan Kawlram sining le kan Kawlram ni nih a cangmi thil vialte hi vawleipi nih a theihmi si. Kan Pathian zong nih a theihmi le a hmuh a hngalh bakmi a si. I atu ah kan ram kong ah hin van chim ta ka duhmi cu tukum kum thong hnih le kum 21 May thla in June thla tiang ah khan mifim thiam hna nih chekhlainak zohnak an ngeih tikah kan Kawlram ah hin zeidah a cang kan ti sifahnak hi a let thum bakin aa chap ti kha an hmuhmi cu si. Culong si loin cu mifim hna mithiam hna nih an hmuh rihmi cu tan 20 le tan nga vale Kawlram minung tan 20 le tan nga hi sifahnak bak chungah hin an tla dih cang ti kha an hmuhmi a pahnihnak cu si. Cun a pathumnak ah an van hmuh rihmi cu tan 50 le tan nga hi sifahnak nih a den cuahmah cang hna ti kha a pathumnak ah an hmuhmi cu si. Cun hmailei kong ah an van cuanh ṭhan tikah an ti rihmi cu hi sifahnak hi kan techin kan fapar chan tiang hin hi sifahnak hi kan tuar in rih ko rua lai tiah December nikhat ah khan thawng an thanhmi cu si. Culawng siloin nihin ni Kawlram miphun paohpaoh ramchung ramleng a ummi paohpaoh nih kan i ruahchanmi cu kan fawi ti rua lai lo ti peng kha si ko. Zan kan ih zong ah hnangam te a itmi hi cu kan um rua lo ti hi kei ka hmuh ning le ka ruahmi cu si. Thaizing ah hin lunglawm tein khua kan sa lai ti nakin thaizing ah hin khuazei dah kan zam lai i zeitluk in kan re thai lai kan thin a phan lai i kan thih lai ti lawng tein khua a ruatmi kan si ko kan si cio ko rua ti hi kei ka hmuh ning zong cu a si. Cucu zeidah ka chim duhmi a si kan ti cun kan mifim thiam hna nih thawng in kan thanmi le ni ni Kawlram mi nih kan i ruahmi kan thinlung ah a ummi thil a simi a si ko rua tiah van langhter ka duhmi cu si. Cucu van zoh tik zong ah hin a si taktak dingmi thil zong khi a lo ko. Zei ruangah kan ti si ahcun COVID-19 zawtnak ruangah siseh, nihin ah kan dothlennak ramkhel kong ah siseh, mi ṭhalo pakhat ruangah kan ram nih hin zeitluk in dah fahnak, thihlonak a in ti cu zapi theih a si. I kei ka hmun COVID-19 nak hin nihin ni mi ṭhalo pakhat pa nih khua aa ruah sualmi kong ah hin kan Kawlram hi a si a fak taktak i kan re a thei deuh ti hi ka hmuhmi cu a si. COVID-19 nih hin a kan deng tuk lo i hna kan hnawh tuk lo i mi ṭhalo pa pakhat nih khua aa ruah sualnak tu nih hin nihin ram mipi ramchung ramleng ummi vialte rethei in a kan tuah i thinphang thlalau in a kan tuah i a kan zamter. COVID-19 ti ruah ni nak kan zam lo i mi ṭhalo pa pakhat ah Miṭhalo pa pakhat khuaruah sualnak thawngin nihin ni ah hin inn le lo kan chuahtak hi Ah, kan mino tampi zong nunnak a liam i chungkhar zong kan i ṭhencheu dih ti hi kei ka hmuhmi cu a si. Sikun ata cu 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 nihin ni ah kan tonmi le kan mifim hna le nihin ni ah kan thinlung ah a ummi thinphan thlalaunak cio kha a si. Cucu minung lei kap i atu i kan sining le kan ton laimi le kan ton cuahmahmi thil kha an si ti kha kei zong nih hon langhter ṭhan hon chim ṭhan ka duhmi cu si. A si kun ah ta kan Pathian kan biakmi Pathian lei kap hi kan van zoh rih hmanh lai. Nihin kan mifim hna nih cun kan ram hi sifahnak hi let thum in a kai an ti. Cun tan 20 le tan nga hi sifahnak chungah an tla cang an ti. Cun tan 50 le tan nga hi sifahnak nih a den cuahmah cang hna, a nenh cuahmah cang hna ti kha thawng an kan thanhmi cu si. Cun ni na kan i ruahmi cu aho paoh nih hin hnangamnak a si ti lo thinphan thlalaunak kong deuh harnak kong deuh kha a tampi nih kan i ruahmi le kan thinlung ah a ummi cu si. A si kun ah ta kan Pathian hi ta kan biakmi kan Pathian hi ta zei bantuk Pathian dah si ti kha kan van zoh ve rih lai. Ni ni ah hin kan Pathian nih hin van le vawlei zeizong vialte hi a sertu cu kan Pathian a si. Cu a sertu Pathian nih cun ni le thla le kum le caan hna kanmah nih minung kan i ruah ning ah cuticun a si lai khaticun a si men lai tiah kan i ruahmi le thaizing ah cuticun kan si men lai cucu kan tong men lai kan timi kan hei ruahmi kan phak rih lomi thaizing zong hi Pathian kut ah a ummi cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun tuzan lei nu tin kan si kho kan timi te hna zong hi kan Pathian kut ah hin a um dihmi tik le caan lawng te an si dih i cu tik cu caan vialte zong cu Pathian nih hin amah sermi a si bantukin amah nih hin a thlen nawn khawh dih ko ti hi hika zawn ah hong langhter ka duhmi cu si. Cucaah ni nih kan tonmi thil kong le kan thinphannak le kan mifimnak nih thawng an kan thanhmi cungah hin Pathian a um i a si kun ah cu Pathian nih cun ta minung nih thawng kan i thennak le kan i ruahchannak le kan i ruahmi vialte a si kho men kan timi vialte hi ta kan Pathian nih a thleng nawng kho hnga lo maw ti hi tuzan tuzing ka caan ah hin thazaang lak ṭi awkah hon chim ka duhmi cu si. Ni nian vawlei nih cun thawng an kan thanh ko, a ṭha ko an kan thanh awk hrim kha si. Kanmah cio zong nih hin khuaruahnak cu kan ngeih dih awk a si ko. Sihmanhsehlaw cu vialte cungnung bik ah a ummi kan Pathian hi ni nih kan philh lo awk hi a biapi taktakmi cu si. Kan Pathian a um ko ti hi kan hngalh zungzal awk le kan Pathian nih tah ti hi nihin ni ah biapi bik ah kan ruah awk le kan philh lo awk a si rua tiah ka ruahmi cu a si. A si kun ahcun kan Pathian cu tikcu caan vialte le hi kan hmuhmi thil vialte sertu si kan ti cang i cun a thlengawng khotu zong a si fawn ti kha kan bia a si caah a bia kan zoh hmanh lai. Exodus dal sarih cang 19 cang 20 ah khan zeidah kan hmuh kan ti si ahcun amah nih a kawhmi hna Jew miphun Egypt ram ah sal an tang i an sal tan ning a fah ning hmanh kha Pathian Bible chungah fiang tein Pathian bia kan hmuhmi cu a si. Kum 400 le kum 30 sal ah an tang i a fak tuk hringhran ko. Kum 400 le kum 30 lengluang mi sal si hi a fawi bak lomi a si. Zohhmanh u, kha lio caan ah kan Israel mi hna cu chimpit vansang bak in an um lio caan an harsat lio caan a si. Sal hi zeitik hmanh ah nun nuam tein an um ti hi a um bal lo i kha lio caan ah khan Israel mi hna zong nih an i ruahchan laimi cu Egypt mi hna an rum an ṭhawng an ngaih tuk tikah hi hna kut chung hin zeitik hmanh ah kan chuak kho ti bal lai lo, kannih cu sal sinak hin kan chan hi a dong ko rua lai ti hin an rak i ruahchan ve ko lai tiah ka zumh. Zeitik hmanh ah hi sal chung hin kan luat kho ti lai lo ti zong hi an i ruah ko lai ti hi ka zum ko. Zei ruangah sal an si caah. Cun Egypt mi hna cu an ṭhawn tuk tikah an hriamnam a ṭha, an fim an thiam, an tam tikah Israel mi sal a simi hna nih cun kan chuak kho ṭhan lai ti hi cu an i ruahchan lai ti hi cu ka zum kho hrimhrim lo kha lio caan ah khan. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu sermi thil vialte a thleng nawng khotu si, a min thangṭhat si ko seh. Cu kan Pathian nih cun zeidah a tuah? Amah nih amah tinhning tein a kawhmi hna Jew miphun sal i sinak in an chuah khawh nakhnga ding ca khan Pathian nih cun zeidah a tuah? A tuahmi cu Egypt mi hna nih an biakmi Nile tivapi kha siseh, Egypt ram i tivate sinah seh, tikhor an cawhmi tiang kan Pathian nih ti kha zeidah a thlen kan ti cun thisen ah a thlen dih ko. Kha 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 a si te lai ti hi Jew mi hna nih khan an i ruah hrimhrim lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih cun a mi hna sal sinak in an luat khawh nakhnga ding caah cun a sermi thil hi Bawipa nih a thlen nawn khawh dih ko ah. Nal tivapi zong kha thisen bak ah canter i Egypt ram vialte tiva vialte le tikhor tiang i an cawhmi vialte kha Pathian nih thi ah thisen ah a thlen dih ko. Culawng silo Exodus dal hra 21 in 23 cang 20 le cang khat in cang 20 le cang thum zong zeidah kan hmuh rih kan ti si ahcun muihnak le ceunak kan hmuh i Egypt ram chung bak ah khan zeidah a cang kan ti si ahcun anmah zong nih zan a hung si, thaizing ni ceu dawh te kan phan rua lai ta an i ruah lio ah kan Pathian tu nih cun thaizing ni ceu dawh te kha zeidah a thlen kan ti cun a chah taktak mi, a fak taktak mi muihnak ah a thlen i sihmanhsehlaw amah miphun a kawhmi hna Jew mi Israel mi hna an umnak ah cun ceunak a umter ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha bantuk kan Pathian nih hin amah a dawmi hna le amah nih a kawh cangmi hna, amah nih amah tinhning tein a kawh cangmi hna caah hin zeizong vialte hi a ṭha lei kap ah a serpiak dih ko hna. Cu kan Pathian nih cun a mi hna caah rili zong kha ti zong kha thisen ah a canter i a ceu rua lai an ti tawnmi an i hngah langmi thaizing ceunak ah thaizing ah cucu kan tuah lai an ti lio ah an i ruahchanmi ni ceu dawh kha Pathian nih a chah taktakmi, a fak taktakmi muihnak ah a thlen ko. Culawng silo Exodus dal 14 cang 20 le cang khat in cang 20 le cang hnih kan zoh ṭhan a si ahcun cuka cun zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Israel mi hna nih Egypt ram i kan chuak kho ti bal lai lo tiah an i ruahchan lio ah Bawipa nih cun Moses hmangin Egypt ram in a chuahpi hna. An i lawm tu an vong kal ciammam i rili sen kam an vong phak tikah rili cu mit hmanh nih a den khawh lomi rili a si lio cu chim lo, mit hmanh nih a den khawh lomi rili a si. Cuka hmun cun an vong phan i an i nuamh khawh ning le an hna le an tha nuam khawh ning. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun zeidah a cang rih kan ti si cun Faro nih a hnulei in zeidah a tuah kan ti si cun a hriamnam lak a ṭha bik, a rangtum lakah a ṭha bik, a rangleng lakah a ṭha bik, a ralkap lak zong khan a thawng bakmi, ral tuk a thiam bakmi, a cak bakmi lawng, a ralthuam vialte le a ralkap vialte lak a ngeihmi a ṭha bikbik vialte kha Faro nih aa thim i Israel mi hna hi rili kam bak an ci ka hmi hna lai a ti, a dawi hna hnulei. Faro nih Israel mi hna a dawi hna lio ah khan hriamnam menmen a hmang lo i hriamnam sawhsawh a pawh hnawh hna lo i a rangtum sawhsawh a pawh hnawh hna lo i A rangleng sawhsawh he, a fei sawhsawh he, a cantiang sawhsawh he, a mining sawhsawh he khan a paw hnawh hna lo i a hriamnam lakah a ṭha bik, a rangleng lakah a ṭha bik, a rangtum lakah a ṭha bik, a vainam lakah a ṭha bik le a ralkap lakah raltuk a thiam bakmi, a ṭhawng bakmi khana pawl le khan an cihmih ding ah hin Israel mi kha an hnu in a dawi hna kha a si. Zohhmanh law Pathian mi nih Pathian mithiang hna kha zei karlak ah dah an um kan ti si cun thihnak harnak karlak bak ah a ummi an si. Rili cu an mit hmanh nih a den khawh lo i lio cu chim loin khattelei ral kha an mit hmanh nih a den khawh lomi a si tikah an caah thihnak bak si. An hnulei an zoh tikah zeitihmanh i tei khawh lo dingmi Faro le a ralkap le a hriamnam le a rangleng le a rangtum kha an si. Kha lio caan kan zoh hmanh u Israel mipi Kanaan i kan zeidah zeitin an lungput a si kan ti sin lungdongh bak an an um khua mui bak an an um i Cucaah Moses zong kha an i thawh Moses kan in ti theo lo mei Egypt ram kan nih cu kan chia ta ko ti na duh lo zohhmanh Egypt ram ah thlanmual a um lo ruangah maw hi thetse ram hi rili kam ah hin thi dih ding in maw na kan chuahpi ti ka kha lungdongh bia bak si nihin ni zong ah hin kan miphun ah lung a dongmi tampi kan um lai lungdong phu a si nini kan caan i zoh ah lungdong phu bak a si Pathian zoh lo ahcun minung lungdong bak ding a si Pathian kan zoh lo ve sual hi kan hmai ah zawtnak le kan hnu i hi dothlenak mi ṭhalo pa tuahsernak hi kan zoh sual a si cun na lung a dong ve ko lai ka lung a dong sual ve ko lai Israel mi hna zong nih khan rili an zoh an hnulei i ralkap lawng an zoh tikah khan an lung a dong bak i Moses kha an zai hnawh i lungdongh bia an chim an ruahchannak a dong kan luat ti lai lo kan thi bak lai tiah an i ruahchanmi cu a si hiti hin maw kan kan thi dih cang ko lai a zeiti hmanh i kan luatnak lam a um ti lo kan thi ko lai ti kha kha lio caan i rili kam ah an i ruahmi cu si sihmanhsehlaw a mi hna ca Pathian nih zei thil ṭha dah tuah Sihmanhsehlaw Pathian nih annih nih thihnak rili an timi kha Pathian nih an caah an luatnak lampi lam ṭha a serpiak ko hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Annih nih kan thi dih cang lai rili ah hin kan thi dih cang lai an ti lio ah an caah thihnak a simi an ṭih tukmi an mit hmanh nih a den khawh ti lomi thihnak rilipi kha Pathian nih a kawhmi hna a mi hna caah cun nunnak lampi ah a ser. Pathian nih a sermi rilipi kha a thlen nawn i lam ah ser khawh ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian rilipi kha rili sen a sertu kha Pathian a si. Kha rilipi kha Pathian nih a ser caah cu a sermi cu Pathian nih a mi hna caah kan zeidah a ser ten a ṭha tukmi an luatnak lampi ah a serpiak ko hna. Silong si lo Israel mi hna cu Pathian nih a serpiakmi hna lam ah khan an kal i varal an va chuah dih tikah an ṭih tukmi hriamnam ṭhaṭha a hmangmi Faro kha zeidah a can kan ti si ahcun a mi hna nih an kut par in tongh a siang bak hna lo. A mi hna nih Faro ral va do an kut par in tongh a siang hna lo i a sermi rilipi hmang in an ruak a fim dih ko hna. Cucaah ni kan caan zong ni ni kan ni Lai miphun vialte nih hin kan ruah awk a simi cu kan hmai zeituk thil um ko hmanh sehlaw kan hnulei zong nih zei bantuk hmanh i kan dawi ko hmanh sehlaw a nungmi kan Pathian nih a sermi lawngte an si ti hi kan hngalh ah a ṭha bikmi cu si. Ni ni miṭhalo pa zong hi Pathian nih a sermi si. Hallelujah. Pathian nih a sermi pa si. Thingkak lungkak in a chuakmi si lo i Pathian nih a kut bak in a sermi pa a si ve ko. Pathian nih hin a thlen nawn khawhmi minung faw a si ko cu. Cun ni ni zong kan hmailei a ummi kan tong sual hnga maw kan timi Thaizing cu kan ṭahnak ah a cang sual hnga maw? Thaizing ni i kan thinphannak le kan thlalaunak le kan ṭah ai hram ni ah a cang hnga maw tiah kan ruah lengmangmi ni hna zong hi Pathian nih kan i lawmhnak ni ah a thlen khawh dih min si ko. Cucaah. Cucaah nihin ni ah hin ti ko selaw Lai miphun tiin chim ko selaw Lai miphun kan ca ramchung ramleng a ummi vialte nih hin kan zoh awk a simi cu kan hnu kan hmai zei bantuk thil hmanh cang ko hmanh selaw cu kan hnu kan hmai a cangmi thil vialte Pathian nih a sermi chungin a chuakmi lawng te si hngal in a cangmi thil zoh loin sertu Pathian a thlengawng khotu Pathian kan zoh hi a biapi taktakmi le ni nih a herh taktakmi cu a si. Hriamnak he teinak a si bal lo i teinak cu Pathian lawng lawng a si. Cun Daniel dal ruk caang khat nan caang 20 le caang hnih ah kan hmuh rihmi cu Daniel kong kha si. Daniel cu Pathian a daw i Pathian mihman Pathian nih a kawh auh bakmi Pathian mihman a si. Zohmalaw Daniel cu Pathian nih a hman i Pathian nih a kawh auhmi si caah a tuahmi thil vialte ah khuaawng a tong ti kha kan hmuhmi si. Anmah Babylon ram chung man ah khan uktu bawi vuanci chok kan ti lai cu pathum chungah aa tel bakmi minung a si. Thil a ti kho i Pathian i fimnak in a khahtermi a si caah Pathian minung a si caah zeizong vialte a minung nakin a ṭuanpi hawi nak nakin a let in thil a hngal khotu le a fim kho le biachim thiam a si caah an nahchuah. Cucaah hi Daniel hi chendai thong chungah a tlak i chendai nih a ṭam dih nakhnga tiin khua an khang i an siangpahrang Darius sin an va kal i kan hmai thathum chungah hin ahohmanh zei bantuk pathian si man ah zei bantuk minung an si man ah cu ahcun ahohmanh thlacam lo le bia loin nangmah lawnglawng hi kan in biak lai tiah nawlbia chuah law fehter tiah ruahnak ṭhalo an va cheu tikah an siangpahrang nih cu ruahnak ṭhalo an cheumi cu a rak hngal ve ti lo a cohlan tikah a fel tukmi Pathian mi hman Daniel an leirawinak si ti kha a hngal ti lo i cu tikah cun an forhmi an tukforhmi bia kha aa ngaih sual i cu bia cu hmai thla tum chungah ahohmanh aho sin man aho minung aho pathian sin man ah thla nan cam lai lo i nan bia lai lo ti kha bia a chuah i a fehter. Cutikah Daniel nih cu kong cu a theih tikah Daniel caah cun lungretheih ni khua cimui ni bak a si. Sihmanhsehlaw Daniel zeidah tuah? Siangpahrang pa nih cu nawlbia cu chuah hmanh sehlaw a nawlbia zoh loin Pathian a zohtu Daniel si. Pathian nih siangpahrang pa nawlbia kha a theih. A mit nih hmuh vuanci choh pakhat a si tikah a theih tuk. Sihmanhsehlaw mah kha zoh loin a kotu, a thimtu, a hmangtu, a kilvengtu Pathian tu a zoh i cungdot a kai i thlalawng vialte kha a on dih i nikhat ah voi thum Jerusalem biakinn lei hoih in thla a cam ti kha Pathian bia kan hmuhmi cu si. Daniel nih hin thawngpang chia a theih tikah zeidah a tuah? A Pathian kha dawkaw a zoh ko cu. Daniel nih thawngpang chia a theih tikah Daniel zeidah a tuah? A Pathian zohnak kha a thawng chinchin i a ngan chinchin i a let in Pathian chawnhbiak le Pathian hawikomh kha aa zuam chinchin ti kha kan hmuhmi cu si. Nihin ni Lai miphun vialte zong nihin Daniel bantukin zei bantuk thawngchia man atu ah UNDP nih thawng a thanmi cu let thum in sifahnak a karh ti kha si. Tan 20 le tan nga hi sifahnak nih a den cang na sifahnak chung an tla cang ti kha si. Tan sawma le tan nga hi sifahnak nih a nenh cuahmah cang hna. Cucaah kan techin kan fale chan tiang in kan tuar in rih men ko lai e ti kha kan hna December ni khat a lutmi cu si. A si kun ata hi bantuk thawng kan theih tikah hin kan nih zeidah kan tuah lai? Daniel bantuk a nungmi Pathian sinah khuk fak deuh i kan bil hi a hau bakmi cu si. Kan lau awk a si ko. Minung kan si caah sihmanhsehlaw kan Pathian zoh loin kan um sual nakhnga lo hi kan dihlak te nih ramchung ramleng um i Laimi vialte nih a phunphun in nan kan ṭanpi nan kan zohkhenh i kan i lawm a ṭha tuk. Cu nakin a hung ṭha deuh rihmi cu ramchung ramleng a um i Laimi vialte nih kan Pathian hi kan i bochan kan i hawikomh ning hi fak chinchin seh ti hi thazaang lak ṭi ding ka duhmi cu si. Cucu cu a biapi taktak. tukmi a si fawn. Zoh hmanh u. Cutikah zeidah cang? A cangmi cu siangpahrang nawl chuah bantukin nawl pek bantukin a ngia thlaitu hna nih an ngiat lengmang. Daniel cu thla a cam lengmang, nikhat ah voi thum lengmang thla a cam ti kha an hmuh tikah a si bak cang, kan hlo bak cang an ti i siangpahrang sin an va kal i kha na nawlbia chuahmi Daniel nih ngai loin a Pathian sinah thla a cam an ti tikah siangpahrang nih a nawlbia let awk a ṭhat ve ti lo caah a nawlbia bantuk tein Daniel cu an tlaih i chiandeih thong chungah an thlak ti kha kan hmuh. Kha lio ah khan Daniel a rianpi hawi Daniel a rawi phiartu hna le cun an siangpahrang le mi vialte ruah ning ahcun Daniel ca cun kha ni kha a thih ni le a ruh a taksa vialte a man dih ni si ko lai tiah an ruah ko lai. An siangpahrang pa zong nih Daniel cu a thi bak cang lai nihin cu tiah aa ruah ni a si ko lai. Cun mi vialte zong nih khan kha siangpahrang chungtual chung a ummi vialte zong nih Daniel cu nihin ni cu chendai nih a tam dih lai, a bauh a thleh dih cang lai. Daniel thi ni bak si tiah an ti lio ah Daniel thih ni bak a si lai tiah an ruahmi minung nih an ruahmi ni cu kan Pathian nih Daniel a nunnak nih a thluachuah piak piak ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung nih kan ruah ning le Pathian nih a kan tinhpiak ning zeitik hmanh ah aa lo bal lo, aa dang zungzal. Mi nih cun Daniel a thi cang lai an ti lio ah a paw a ṭam tuk i sahring a ei bakmi chendai nih a sam dih cang lai an ti lio ah sahring ei chendaih cu Daniel hawikom ṭha Pathian nih a serpiak ko. Khatluk i a paw a ṭam i sahring a duh bakmi chendai kha Pathian nih zeidah a tuah hna? Daniel hnahnawhnak pe lo dingin a vanmi a thlah hna dawh an kaa phih ko hna kha kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah ni ni ah kanmah minung ruahnak nih thaizing ah cutin khatin a si lai, mifim hna nih khatin cutin a si lai an timi vialte a thleng nawng khotu Pathian kan ngei. Kan Pathian nih hin a thlen nawn khawh dih ko. Culawng cun atu zong ah hin hi kan ram ca hi tluk i rethei le chungkhar a kan ṭhek dihtu mi ṭhalo pa zong hi Pathian nih chiandeih bantukin a ṭem khawhmi le a thlen khawhmi minung a si ko. Cucaah ni ni Laimi phun hna nih hin kan ruah awk a simi cu kannih cu a nungmi Pathian a biami kan si. A nungmi Pathian aa hngatchan bakmi, aa bochan bakmi kan si. Cucu kan Pathian nih hin rili ral khattelei in a mithiang na Kharsan siangbawi nu le siangbawi pa hmangin a bia in a kawh a auhmi a thimmi miphun kan si. Culawng man si lo ni ni kei ka hmuh ning ahcun Laimi phun vialte tam nih tam deuh nih hin cun Pathian nih kan dawt bak ti hi kei ka hmuhmi cu a si. Ni ni ah kan lam zatlang lam ah a vakmi zuri hna zong nih khin kan Pathian hi an dawt ko ti hi kei cu ka hmuh ning bak a si. Zei ruangah ka ti cu mi tampi ka hawi le hi an zurit lio ka hal hna tikah hin Pathian nan daw maw ka ti hna tikhin ah zia Pathian cu dawt lo cun kan um ngam ruang ha kan dawt tuk ve ko ee tiah an ka leh hi tampi ka theih. Keimah zong hi a hlan ah misual mi palh tuk zu ding sa ei bak ka rak si. Kha lio caan zong ka Pathian hi ka hua bak lo i a rak daw bak mi ka rak si ṭhiamṭhiam ko. Ka zu din sa ei lio zong khan Pathian hi ka hua bak lo i Pathian hi ka rak dawt ko. Cu ve bantuk ni ni zong ah hin Laimi cu Pathian nih a vel in a kan kawh auh bak mi kan si. Cu a kawh auhmi hna nih hin nihin ni zong Pathian hi kan dawt ko ti hi ka hmuh bak mi si. Cucaah ka miphun hawi hna, Pathian nih amah nih Pathian a Pathian nih amah a dawmi hna le amah nih amah duhning tein aa tinhning tein a kawhmi hna kan caan zeizong vialte hi a ṭha lei in a kan serpiak ko ti hi zumh ngam a hau bik bak cu si. Cucaah mithiang Paul zong nih Rom cakuat chungah timi atu kan van relmi cu Pathian nih hin amah a dawtu hna le amah nih aa tinh ning in a kawhmi hna caan zeizong vialte hi a ṭha lei in a serpiak ko na ti kha kan hngalh ee. Cu atu cathiang kan von zoh cuahmah Exodus chung kan von zoh cuahmah mi zong siseh Jew mi hna Egypt ram sal an tan lio ah siseh an chuah nawl rili kam an phak lio ah khan siseh Pathian nih a kawh i Pathian a dawm i Daniel nun zong kan von zoh tik khan zoh hmanh u law an tonmi thil vialte thihnak a si cang rua lai timi rilipi zong kha Pathian nih an caah lampi a ṭha tukmi lam ah serpiak ko hna kha. Cu lawng hmanh si loin an tohmi an biakmi Egypt mi hna nih an biakmi Nile tivapi hmanh kha a tawtu hna le a kawh auhmi hna a mithiang hna caah an luat khawh nakhnga ding caah zohhmanh u law thisen ah a canter dih ko. Daniel zong zoh na chiandeih thong chung an van paih tikah khatluk i sahring a duh bakmi a pawṭam bakmi chiandeih ka a phih piak ko i a hawikom ah a ser piak ko hna. Cutan ni zongah Daniel caah siseh, Jew miphun hna caah siseh, thil ṭha a tuahtu kan Pathian hi nihin ni kan Pathian a si, aa thleng bal lomi Pathian a si. Kha lio caan i a thil tuah khawh thawnnak kha nihin ni zongah Pathian ah a um ṭhiamṭhiam mi a si. Kha bantuk khan ni ni zong Pathian nih hin a sermi thil le ni le thla le kum le caan vialte hi a khup a thal a leh khawh dih ko. Ni ni zong a herh a ti si ahcun zohhmanh u law a ceu rua lai kan timi zong a muihter khawh ko, a tuah khawh ko kan Pathian nih. Thaizing ah hin kan ṭap ai hram lai tiah kanmah nih kan i ruahmi thaizing ni zong hi kan ṭah ai hramnak ni si loin kan i lawmhnak ni ah Pathian nih a thlen khawh ko. Atu ah kan mi hna nih cuticun kan fale chan tiang in hi sifahnak hi kan tuar kho rih men an ti zong hi thaizing ah hin kan i ruahchan ning in si loin a thluachuah kan rel ni ni le thla le kum le caan ah Pathian nih a thlen khawh dih ko. A tuah khawhmi si. Zei ruangah Pathian aa thleng lo. Daniel Pathian nihin ah keimah ka Pathian a si. Israel miphun ah an Pathian, nihin ni Lai miphun kan Pathian si amin thangṭhat si ko seh. Israel mi hna ca lam sialtu Pathian, nihin ni zong kan Lai miphun ca lam a kan sialpiaktu Pathian a si. Pathian nih a tuah khawh ko. Cathar chung kan van zoh rih hman lai. Johan chungah kan hmuhmi Johan dal kua caang khat in caang sarih ah chuakka mitcaw khua a hmuhter. Kha chuakka mitcaw pa kha aho nih dah khua a hmu ṭhan ti lai ti kha an ruahchan ngam lai. Amah le amah hmanh kha khua ka hmu ṭhan lai ti hi aa ruahchan bak lai lo. Kei cu hiti hin ka thih tiang ka mit a caw cang ko lai tiah aa ruahmi cu si ko lai. A hmutu hna zong nih a hringtu nu le pa hmanh nih khan hi kan fapa hi cu a chuahka tein a mit a cawt cang caah khua hi cu a hmu ṭhan ti lai ti hi cu an i ruahchan hrim hrim lai lo, ka zum hrimhrim lo. A hmu te ko lai ti hi cu an i ruahchan lai ti ka zum bak lo a nu le pa zong nih hin. Amah zong nih khua ka hmu ṭhan te ko lai ti hi cu aa ruahchan lai ti ka zum hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian nih cun Salom ah na hmai va phiah law a ti i khuahmu tein a kir ṭhan ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi nih a si kho ti lai lo tiah an ruahmi pa khua a hmu ti lai lo an timi pa zong ka khua a hmuhtertu Pathian a si. Mary le Martha an ṭapa an dawt tukmi nih a thih tak tik hna ah kannih kan ṭa te cu hitihin kan hmu ti lai lo, a thu a man cang ko lai tiah an i ruah i kannih zong kan ṭa zun ngai in hitihin ni le thla kum le caan kan rel cang ko lai tiah an i ruah lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun thihnak in Lazarus a thawhter ṭhan ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A far le nih an i ruahchanmi cu thawh ṭhan kha a si lo. Hmailei kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭum ṭhan tik i cu tik i ni hmanung bik thawhṭhannak lawnglawng kha an i ruahchan i a pum bak hin thlan in a tho ṭhan lai atu ah ti kha cu an i ruahchan. An i ruahchanmi cu ni hmanung bik ah lawnglawng ah in kan ṭa hi kan hmuh ṭhan te lai tiah an i ruahmi cu si. Sihmanhsehlaw a thihnak ni li ah Lazarus a tho ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A thihnak ni li bak ah Lazarus a tho ṭhan ko kha. Ni nih kan mifim hna nih kan fale chan tiang kan intuar ko men lai e an timi sifahnak hi hi hnu ni thum ni li ah Pathian nih thluachuahnak ti le kum thla a kan serpiak khawh ko. Cucaah nu le pa u le nau hna ka chim cang bantukin Laimi cu Pathian nih Rili ral khattelei in a mithiang hna Kharsan siangbawi nu le siangbawipa hna hmang in a bian a kawh bakmi kan si i cu Pathian nih a kan kawh hi amah tinhning tein a kawhmi miphun kan si i nihin ni ah Laimi cu Pathian a daw bakmi miphun kan si caah ni ni a cang men lai a si men lai cu ti ne kha ti ne ti kan i ruahmi vialte le kan theihmi thawngpang vialte hi nin ni ah Pathian nih amah a dawmi hna ca le amah nih amah duhning ten a kawhmi hna kan caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei in a kan serpiak khawh ko ti hi kan dihlak thazaang lak ti dingah ka duhmi cu a si. Cathiang kan relmi ah khan Rom daliat cang 28 ah khan Pathian nih amah a dawmi hna le amah nih aa tinh ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei in a serpiak ko hna ti kha kan hngalh ee ti. Cucaah kan dihlak tein in thazaang la ti hna usih ti ka duhmi cu zei bantuk thawng kan theih hmanh ah zei bantuk thil a can hmanh ah kannih cu Pathian hi zoh peng ko selaw kan Pathian nih hin amah a dawmi hna ca le a kawhmi hna Lai miphun Lairam caah hin zeizong vialte hi a ṭha lei in a kan serpiak khawh ko ti hi tuzing ka caan ah thazaang lak ṭi dingah nan sinah chim ka duhmi cu a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan theihmi a bia kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi lunglawmhnak ka ngei.